Tuni hun hoih hun manpha ngahsak i biak Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khaiguai Pasian in ah kal khat tawntung cidamna hong piak lungdam kohna i vekin dingto in halleluiah sagih vei awng ziahziah phot dih ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tukik ni le, lungdam ei le. Kha le tuni in ah hih lam in ah hun manpha ngahsak Topa in minthanna tang ta hen. Hun hong pia i siate le pawlpite tungah lungdam mahmah ing. Hong kikhawm mimal khat kim Jesu minin na khut uh hong len ing. Mimal khat kim ciat tungah i Topa kiang pan hong pai nopna, daihna, thupha Topa in mikim tungah hong tungsak ta hen. Nungkum in ah kong pai a, Pasian geelna tawh upmawh lopi in tukum in ah kong tung kik uh a, tu kikal sung in ah thupha tampi i pawlpi in i sanna ka muh manin ah lungdam mahmah ung. Pa Khai Tawngte in zong maw, nau a ngah vanglak uh ciang double a ngah lian maw. In ah tua ciangin a dena i nau min ap hi ta leh thupha tampi i muhna, i sanna i muh ciangin ah lungdam le angtang mahmah ing cih lungdamna a masa in ah pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tutung in ah i gensa mah bangin ah galtai in ah hong kipai in ah hih lai tun tak ciangin ah Pasian Fort Worth ah ka tate kiang maw, siamungpite kiang tung masa in, tua laitakah zong lungdam kohna nei in, tua khit tak ciangin ah a masa penpen gospel paina ka lungsim ah thu ngen in ah, dena siapa gen mah bangin ah kha lamah ka etteh mahmah sia Pasian nasem tampi sung pan ka etteh mahmah le khapa banga ka ngaihsut hi in ah, crusade bawl ma khawng in zong ama kiang mah thupha ngen, khaici tuhtuh, dena gen bangin a khe khawng len a, khephung khawngah kapin, Topan lamdang takin kha sungah it mahmah nang guan. 2010 USA a pai lai bang pen hong tun tunga kei Lasu a om, Zangkung a om zong hi lo, kisai kei lo Zangkung a va dawn suk nuam hi ta airport ah. Thu ngen ngen in ah USA amah banga crusade bawl a ka pai theih nading cih lunggulhna tawh Zangkung ah USA pan hong ciah tung bang pen dawn dinga kithawi kei na hiang vai tawlkhat tawh lem lo. Sianute nu ta teng la sung tung lian tua leh lem lian ei ci cihtak lo hanga khaici tuhna tawmkhat amau puasak in, airport pan hong pusuahte phung tawh hopih lian in ah thupha hong pia o ci in ah tua thu ngetsak lian in ah ka lungkim dan tua ni pen cycle tawh ka pai nading khat om pai in ah lampi a cycle hawl kawmkawm a khitui luang kawmkawm, khitui luangluang. Tua zah donga khapa ka neih khat pen tuni in amau kiangah thu ngen in ah Topa MC Sunday koi tengah om leng hoih ding hiam ci thu ka nget tak ciangin ah ka lungsim ah hong kilo in ah siapa ka hopih tak ciangin ah aman zong itna tawh bangci dia khalum takin ah hong dawn maw, in ah hong muak ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Cih theih lai ci ni ei gualzawhna khat lai in ah kha lamah pa banga i ngaihsut mah bangin dongtuahna haksatna ka tuah laitakin itna tawh hong muak, hong khalum suah ngiat siapa hi. Nakpi takin a lungdam mahmah ing. Hih lai ka tun tak uh ciang zong ka vai teng khempeuh kiho in, siapa in bangbang leh na kha uh muangsak un, tawldam un, na lin na launa teng uh hih teng a suahkhia phot un ci-in ah limtakin a hong muak manin ah lungdam ing. Tua bek hi lo in ah Lasu ah bel kihopih man nawn lo, lai zong om lo. Zangkung ka tun tak uh ciangin ah phung mah tawh hong hopih ngiatngiat in ah vai teng dong in ah Pasian nasem tampi naseppih a om hang, ci le sa tawh kinaina lian in ah om kei phial ta leh, kha sungah itna tawh hong khual in ah hih bangin ah hong muak manin ah lungdam le angtang mahmah ing cih lungdamna, lungdam luatna maw, khitui luang hi. Nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih lungdamna pulak nuam ing in ah, khitui luangsak lo ding ciang luang kikham zo lo hi photphot ei. In hih bangin ah amah bek hi lo in ah siapate innkuan le pawlpite in ah itna tawh hih bangin ah nong muak vua. Siate tawh kibang in ah deidan lo in ah pahtawinate ka ngahkhak manun zong hampha kisa mahmah ung, lungdam mahmah ung cih lungdamna pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah tutunga dena siapante cia pan mah bangin ah ka silh uh puante zong kilamen het lo in ah puan thak hih bang a tam man ngah ding haksa mahmah maw. A kibangin ah no zanin ah a kammal bang kei bang ka nung ngaihsut ka khitui luangluang e. Bom sung pan sih nading bom thuak mah ta leu cin, na nih vua tua sung pan a suakta hi mawk hangin ah MC Sunday a zangkhawm thei ding hi hangin ah puan khat tuak a kibangin ah silh dih ni ei ci-in ah tuang leisak mahmah zong nakpi takin ah angtang mahmah ing, lungdam mahmah ing. Tua bek hi lo in ah kong pai simsim in ah a nikten puan silh hong pia ngiatngiat in, kei bang Pasian mizatte le Pasian mite vanzat khat peuhpeuh pen kei bang thupi mahmah ka tuat hi maw. In tua ahih manin a nikten puan silhte tampipi bang kei bang hong pia din, tampipi a pua din. Siapa puan bang ka silh ka zat tam mahmah in tutung bang zong hih bangin ah ka ngahkhak manin hampha kisa ing cih lungdamna, hamphatna tua a masa in ah pulak nuam ing. Tua tawh kizomin i gen lai vet in ah maw, i vai MC Sunday hi ta leh teci panna tom khat mah nei masa photphot mai ni mate. In ah i theihsa mah bangin laitung pan zong kimu khin in ah last year 2000, tukum July kha ni 3 ni panin ah gal kidona nasia takin hong om a, Pasian hehpihna mi pen tai citak a tai. Ko pen bangbang hi leh inn zong muanhuai mawh lo, that thum bang maw. Pasian hehpihna tawh Pasian hong piak that thum bang ahih teh bangbang hi leh muanhuai mawh lo ahih teh tai lo ding. I pawlpi mite zong a tai kuamah om lo sam ahih teh ei a siate penpen tai masa leng lem lo ding. I mite om ahih teh cin tai sawm vet lo. Pawlpi mite kiangah zong a lem lo a mah leh biakinn ah kiom thei, ko inn ah zong kibel thei hi ci. Ei mi pawlkhat in zong, last year om Zomi pawlkhat in zong, sia ka inn uh a lem het kei leh no inn ah hong tai dih hi ung, no inn muanhuai pen ci-in ah hong kitai ding vive a kigen in, July ni 10 ni a tom in ah pawlpi mite ko veng ah hong nak kiat mahmah, pawlpi mite zong ka inn nuai vuah a nuai nung penpen ah hon khat lumsak, omsak in ko a lai ah lum, a lai khan ah lum in ah, dena i zaksa mah bangin ah nai a lum sun tawl nga ni cin koimah kipusuak thei lo, inn tung nung pen zong kikah ngam lo. Ko veng ah pen tua sawt ai dung bom pen a lomlom a kia hi mai. Kiat citak a hong kia hi cianga bangbang hi leh inn tung zong pusuak lo ding ci, inn nuai kei bang Lai Siangtho simsim in ah, tua tak cianga pawlpi mite no na gim vua leh na lum vo ci, inn nuai ah amau tawl ngasak. Sun an nek hi teh ko zong tawmvei tawl nga, lupna tung mah muanhuai pen in teh ci a, lawmnu bang lupna tung bekbek mah om zaw ni ci, muanhuai ding ci-in tua teng tawh nai 3 a phung pai in ah, phung pai lian cianga bangbang hi leh cin ka nupa vua thokhia, phung kiho in tua cianga lupna khan gei a khan cin mahmah ah sabuai om in, tua laitakah Lai Siangtho sim, nai lang bekbek kihal a, thakhat a hong puak zeza mawk in, ngaih citaka ngaih mawk in, meikhu bekbek hong lengkhia lian in, tua ciangin ah meikhu bekbek hong len ciangin ah, aw ei inn sung lai hi mawk a ci-in paikhia dih ni ei ci a, lawmnu bangin hong kaikhia in kei pen ka lupna khan tungah ka aiphung pen hoih pian a ka leina ka neihna sawt nai lo. Tate nungkum a hong leisak hi in ah, ka phung pen lunghimawh ka hih cianga ka phung bang le et kik guauguau in ah, sabuai tungah koih in ah, tua cianga lawm pai in ci-in hong kaikhia in ah, tua ka pai tak uh ciang hong kia kik ding bang sa in ah, ka bizu nuai khawngah lut sawm hi ta ka hi ve ua, buk nading zong hi ta maw. A en tua a thau lah gin citak a thau pen ging ziahziah den hi lai ahi cianga. Tua tak cianga ka upa tapa Sutkhai a cih sangkah ko kiangah min, ko lupna gei ah amah zong na lum in ah, amah pen na tho nai lo. Na tho nai lo in, ka inn tua a khumzang pana hong kia vut let teng khempeuh pen lupna khan hong puak in ah, ka kidalna uh a dei inn dei zong oh mah tawh kiciang hi in, tuate zong cimsuk in ama lamah zong hon khat na kia in, amah bang a lupna kham, a lukham tung lian a kia. Amah pen a kiu khat ah na sik lup velval in, a lupsuk lian cianga a ukhe a teng in delhsuk ta maw. Tua hi cianga thal lup bang hileh a tal tungah kha lian ding e. Tua pana amah zong a mit nuai sang taikhia, inn nuai lamah taisuk pak in ah, tua tak cianga inn tung zong kahto ngam lo, inn nuai ah bu. Tua khit ciang veng le pamten hong delh, siate na om uh hia, bangci hiam ci-in, inn tung lamah zong meikhu to ngeingai hi ta, bom puak ahi cia tua khu teng pen. A vuite le a bom i a khu, a vui, thau vui maw, a khu teng. Inn tung lam leng to ngeingai ahi cia, meikhu ngeingai ahi cianga, bangci na inn uh kang maw, bangci nei vuam ci hong kidelh in. Tua tak cianga ko zong tho to in ah, ka et vua le sikkang. A sikkang a vanna pen bel Pasian hehpihna tawh inn tungsan hi lo in ah, veranda hi, inn mai veranda tungsan pan hong lut. Veranda tung pan hong lut in ah, hiah kongkhak gei-a kawm a sah mahmah oh mah tawh kihih alsi ta hi in. Tua paih let, zanpuan koihna bizu teng maw. Hih laitakah zanpuan koihna bizu teng hih banga, hua laitakah bizu pi khat bang kinawm phei gawp kei puan teng koihna hi in. Hiah zanpuan koihna teng kithehzak mang maw. Hih laitakah zan zihzia om. Tua khit ciang a nuai-ah a vang om leuleu. Khat a nuai-ah, khat a ban, khat man. Hih pen a tung pana taman talen letsuk maw. Letsuk in ah, a bom pen hih ahi ve. In a ban ah khat lupna, ka lupna tungsan vuang kia maw. Lupna pen en dih ni. Hih pen ka lupna tung lian uh hi ei. Hiah a bompi hih laitakah om maw. Hua a tuamna a gei-ah. Ka lupna uh hih banga zan zihziah mawk ahi ve. Hih lampang bang kei lupna hi in maw. In tuate hiah a gei-ah sabuai tungah ai phung, ka phung, ka koih hi in ka phung zong zan maw. In ah, tua tak cianga veng le pamteng pai, tua cianga awn laitung pana inn a ki-et tak cianga ko inn ahihna kithei ahih cianga phung kiset pawlpite in. Tua tak cianga pawlpi a delh theite in hong delh in, makai pawlkhat in ah hong delh in, tua tak cianga zatkuat okathate kiangah taden puak ding, galkapte kiangah puak ding ci, galkapte kiangah ka puak vua leh, Taizungah puak kul inteh, hih ko lungchung hi bek hi ung, ko kiangah nong puak huang bangmah hi thei kei ci. A thu ah pen mawk et kei un, a puak nai lo om kha leh maw, lauhuai hi. Na mawk lawn nai kei un, a sung na mawk lut nai kei un ci. Tua teng tawh Nemi mute, zatkuat hausate puak thu zasak in, a tom in ah tuate in zong amau hong en in, tua tak cianga galkap lui khat om in, pawlpi mite khat in, zum a puak a leh bang a gen a leh bangbang hi leh, galkapten tua ei kiang bek hi lo mun tampi a kia hi in, hong en man mahmah lo ding hi maw. Tua hi ciang a lem bangin na hi un ci-in, tua tak ciang hih bangin tuzan koih phot ni in ah, bangbang hi leh zingteh pawlpi mite in tansen ye bawl ni ci-in ah, a tom in ah, zing ciang pawlpi mite in tansen ye hong bawlsak in ah, inn pen sikkang veranda tungsan pan ahih cianga, a keh hanga veranda san hi bilbel. In ah, tu dong bangmah kihih lo, tua cia kikoih in, kawm a vang pen guta lut kha leh ci-in, pawlpi mite leisi payan ahi thei om in ah, tuate in hong cian, a cian khat ang, a chaw hi lo hong cian tohsak pak maw. In tua teng tawh kinusia cip hi phot, bizute vanteng tansen ye bawl in, tua tak cianga bangbang hi leh ko, hih bang tawh om pen hi thei man mahmah kei ci, lupna teng la zan. a tungteng lah zan hita ahi cianga bangbang hileh nikten puansilh a hoih zaw deuhdeuh ci, it zaw deuhdeuh, kithawi zatzatin van guang van bawl. Tua ma deuh a ken pen bangbang hileh tai loh phamawh thu om kha leh cin laikung laidal maw, sazuat satan a thupi zaw deuh teng lai, inn lai, matpungten innkuan lai cihte pawl maw, a tuamtuam. Tua lai teng khempeuh pen file khata tuama suitcase khata koih lianin tua teng tawh ka passport teng matpungten teng uh tuam koih in tua teng tawh ka van teng uh tua banga lepsan lemin a zing ciang July ni 10 ni ciang 12 ni teh bangbang hileh cihna ngom kei ei, bangbang hileh tai loh phamawh cin tua teng tawh taikhia. Mawtaw ding ngah zo nawn lo. Mi khat teng nga Tongzi ciang tua nangawn zong kingah zo nawn lo. Ahi cianga ko bang mawtaw khat bupsap teng 40 hi lian Tongzi ciang. Mawtaw khat bupsap in sum peuhmah i lungsimah om nawn lo. Bei ta leh ei suahtak ding, i taikhiat man limlim ding bek i lungsimah om ta. Tua tak cianga pawlpi mite zong honpi khat taikhia in ko zong tai in tua teng tawh Tongzi zan khat le sun nih pai in tua ciang Tongzi tung. Tongzi ka tun tak uh teh Zangkung taisuak vet ni ci. Zangkung taisuak vet in Zangkungah kal khat bang hotel ah tawl nga phot in tua khit tak ciangin ah innsap khawng zong in innsap in Zangkungah kha khat val om. Tua tak ciangin ah taten bangbang hileh na lunggimna uh, na sinlinna uh a kap deuh nading Malaysia Gospel va pai unla, lasu ciah thei lo veve, USA ang zin un, lai bawl ni ci-in ah Mungpi in ah lai hong bawlsak in ah, tua teng tawh Malaysia va pai in Gospel pai kawma visa ka lut vua le Pasian hehpihna tawh visa ngah in a tom in ah tua lai panin ah USA, Mali pan Kawlgam ciah kik, Kawlgam pan October kha ni 9 in hong ding, October kha tu kha ni 10 ni in ah Dallas Fort Worth cidam takin ah hong tung thei hi ung ci. Nahum a lian 1 a neu 7na sungah Topa hoih hi, lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi a cih bangin limtakah hong kem Topa hi. Lupna tungah bom puakin kitam lupna zan cip hi mah taleh ka nuntakna uh bangmah ci lo. Tua ka tapa khat uh zong lupna khana lum a lukham tung tengah ohkhe a dima kiasuk hi mah taleh bangmah ci lo a suahtakna hong pia Topan minthanna tang ta hen. Tua Topa khutbetna pia pahtawi ziahziah dih ni guai. I sih kei a le zong khut tawng khe tawng a kiom thei lua hi maw? Mittaw khelbai a kiom thei lua. Ni khat a luang thum pai khat a zong a kipai thei lua hi mawk hi. Hi mah taleh Late 103 tang 4na ah hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak in itna le hehpihna thupha tampi hong pia hi a cih bangin Topan thupha tampi hong pia. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak in tuni-in ah note mai-ah teci pang thei dingah thupha hong pia Topan minthanna tang ta hen. Nakpi takin ah lungdam ung. Tua hun laitakin ah ei a ding i buai i lunggim banah pawlpi mite a ding kilunggim in ah no nungkum in ah nong huhna tek mah uh tawh biakinn i lam a biakinn lak kik leuleu paksai dih ni maw? Pasian in ah that thum a pualam bangza kizut khin ta. In ah hih ciang hong zawhpih in Paren Pau man thuah ding za zut khit ciang man kithuah pan ding ci-in ah tua man thuah ding le kahleite tangban thuah ding bekin a sam lai. A sungza zut in patti bang a kizo ta. Tua September kha nipi tawpna ah ZZBA EC meeting le MC meeting om dingin pawlpi kum 25 cin Silver Jubilee le biakinn kong hon thuah dinga geelna nasia taka kinei. Tua pen a hun cin ma in ah hih bang ciang in ah kizo in ah ahi hang hih bang thu kituak ahih manin ah kiom thei lo a. Ahi zongin ahi biakinn i lamkhak manin pawlpi mi tampi biakinn a nuainung penpen ah phek pha a lum zihziah a kiom zihziah hi mawk ei. Inn lam kimuang lo ahih cianga maw, hih biakinn muanhuai ding tha thum ahih teh ci-in ah kibel thei in ah, pawlpi belh theih ahih mahmah zong thupi sa ing. A nungah Kukan galkapte nangawnin zong na luah uh maw? In Dailen buk sung khawngah a bit penpenna ci-in pawlpi zin puan teng le biakinn a omte zan puan, puan om bangbang Dailen buk sungah puan phah a lupna na bawl uh maw? In tua bang teng tawh om in ah, July 23 ni-in ko kawh Zangkong tai khin ta. Khatvei thautang in na kha leuleu ka inn uh. Mawtaw pen, ei mawtawte pen lampi hoih teng kisia, lei hoih teng kisia ahih cianga ei bang kihawl ngam loin, kuanlan vive maw, lam gamlak, lamdawt vive a kitai hi ta ahih cianga mawtaw nusia, 23 ni, July 23 ni a thautang in khatvei a khak ciang in ah mawtaw nung teng khempeuh kikap na zan, a man teng zan, a pang thautang khakna ma dep in paren pauh mante a mailam zong kitam in tuate bang tua ciang nusia, mawtaw pen bangbang hileh tongzi dongah hehpihna tawh na hawlsak un ci sum tawh cial in, Lasu a om thei laite cial in tongzi dongah hawlkhia in, Pasian hehpihna tawh a man teng hoih taka puah dingin tua khitte zuak ding cih veleh puah kul lo a hong deih kin mahmah khat nam bilbel in hong lei ding maw? In puah kul lo in ah bangbang hileh a zian bang a ngah kik bilbel a kikhawng kik thei suak maw? In ah Pasian in ah lamdang takin ah hong kepna tua teci a pang hi ei. Thuhilhkikna lian 23 a neu 5-na ah, Pasian in note hong it mahmah ahih manin na maivuah samsiatna khempeuhte thupha in hong heisak hi. Halleluiah. Dawimangpa in hong that nuam, i neihsa inn le lote zansak nuam, i neih i nuntakna mahmah zong that nuam hi mah taleh, Pasian in hong it mahmah ahih manin tua samsiatna, dawimangpa samsiatna khempeuh pen ko a dinga USA tun theih nading lampi Topa in hong suaksak a, thupha hong heisak Topa in minthanna tang ta hen. Nakpi takin ah lungdam ung cih tua sih nading pan Topa in hong suaktasak in ah, 13 ni USA ka tun tung uh nipi ni in ah, Sia Mungpite unau mah in bangbang hileh pa, nu le pate sih nading pan a suahtakna ngah, bangbang hileh lungdam kohna biakpiakna lui limlim ni ci-in ah bawng khat go in ah lungdam kohna nei in, tua lai panin ah, hih lai panin ah hih lai-ah hong kipankhia hi ung cih tua pulak nuam ing in ah, tua lo zing ciang a kisam amah le maw, siapan vai khat upmawh lam hethet loh pipi hong gelsak lai in zong ana mahmah in, la lungdam mahmah in ah, nakpi takin ah lungdam sawnsawn ung cih lungdamna pulak nuam ung. Ka nuntakna sih nading pan tua pen a nih veina innkuan a maw, 2019 April kha ni 9 ni in ah Dalkhai khuataw Ciau khungah maw, Ciau tun suk ma deuh ah Dalkhai le Nahlan kikal ah ka innkuan vua mawtaw kibung. Khualam ciah Pasian hong piak mawtaw sap tawh i khualam ciah ding, Nahlan ah ka sanggamte uh om ahih ciang tua kawm ding, bapi lut ding cih leh, Pasian deihna om lo hiam, Ciau tun ma deuh in ah ka innkuan vua nih vei kilumlet, khat vei kilumlet lai leh lamkhang ken lakah kiasuk ding. Mawtaw zan zihziah, ko innkuan akvun zong kolh lo a Topa in hong hing kep ngiat hi. Tua tawh a nih veina bang hi in ah, bangbang hileh Late 118, tang 17 ah, kei ka si kei ding a ka hing ding hi. Topa nasepnate ka gengen lai ding hi a cih kammal Topa in hong tungsak in ah, tuni in ah it le ngaih USA om teng tawh hong kimukhawmsak kik Topa tungah lungdam minthanna khempeuh Topa in tang ta hen. Tua ciang tawh khup phot ni le. Kha le tuni MC Sunday ni in ah siate pahtawi ni in, Lai Siangtho i pai ma in ah i siate pahtawi ni ahih mah bangin siate tungah ka lungdamna le ka etteh mahmah thu pawlkhat pulak nuam ing. Pasian nasem tampite sung pan ka etteh mahmah sia zong nih le thum om hi. Tuate sung panin ah Sia Khaite innkuan, i siapate innkuan pen khat hi. Tua ahih manin ah amau i a kipiakzia mahmah pen nakpitakin etteh huai ngiat. Man keng, buai ing cih peuhmah om lo, Pasian ading ahih nak leh neih le neih loh hi lo, man le man loh hi lo a, kipia ngiat hi ngiat hi khatna. Kipiakhia ngiat. A nihna ah Pasian ading piak citaka pia ngiat hi mawk hi ei guai. Piakkhiatna ah siapate innkuan vala a pia ding pen ka theih tawm mahmah hi. Om bel om lo hi, kei om mah maw. Tam het lo hi. A diakin ko Pasian nasemte pen a tamzaw in mi hong piak ding a kilamente hi zaw ahi ve tamzaw in maw. A hiang siapate innkuan in piak citaka pia mawk hi ei guai. Siapa zong thupi, sianu zong thupi mahmah sa ing. Siapan pia nuam mahmah ta le khat in na kankuat kei mawk le lem ngei lo ding hi mawk ahi ciam maw. Tua ahi cianga a cih bangbang amen suk hi lian in. Tua mahmah zong Pasian nasemna sungah etteh huai mahmah. ZBC khawmpi ah nungkum gen kha ing. Pawlkhat in ah Japan pan hong ciah tung ahi ve. A paipaina min ngen ta kei leh biakinn, na biakinn lamna vua kei kihel kha keng ei, cia kihel. Pawi khat tung leh ko ciah leh ung no lungleng ke ding, note niangtui bek na om vo ci sum khong pia zel. Mi nget hi peuhmah lo, nget loh sasa piak citaka pia. Dammawh khat a veh leh zong tampipi mah pia. Pasian nasemte a tuntunna Pasian nasem bangzah om ding vo ci-in ah pia. Meigong bangzah om cih khong a pia ziahziah in. Pawlkhat in bang ci hiam cih leh, a min gen kei ni in ah, Zangkong a te kithuahpih mahmah khat in ah, Sia Khai pen a control pian khat a om kei leh pan a sum teng pen zangmang ding hi vo ci mah. Bangmah suah lo ding, zangmang ding hi vo ci in ah. Tua pen nak piak luai cianga tua kici hi in ah. Tua zah donga piak citaka a piapa pen Pasian in tun a piapia zo ding mah koih lai hi mawk hi ei. Etteh huai mahmah hi ei guai. Halleluiah. Kei bang ka etteh mahmah hi, piakkhiatna zong ka kisin mahmah pen ama tung mah pan. Passport bawl nading sia bangzah bei hiam ci-in gamdang pai theihna passport 2011 Zangkong ah kithuah in ah, den a gen tua hun sung. 50,000 bei ci, kei ka khasum 50,000 lian. Sia passport bawl leng kei ka khasum teng bei leh bang ne bang dawn ding ci. Upna tawh kalsuan ci, Sia Kap tua bang hi lo. Lei kitawi phot. Pasian in hong lohsak, ei neihsa tawh kivaihawm ngei lo. Hong ci hi lian, ka bil puak lian hi mai in pen bang ci loh ding hi lian bek i lungsim ah mai cianga maw. Kei zong 2011 tua tunga passport bawl lian. 2012 cianga Malaysia paikhia lian ka hi ve. Ka etteh mahmah, ka kisin mahmah khat hi. Tua tak cianga tutung mahmah in zong ZBC ah EC meeting om in, EC kah khempeuh kei Zoom ah ka sep lai kum 7 sem ing Zoom ah. ZBCM Zoom ah. Siapa hong ciah peuh leh pen lawmten Sia Khai hong ciah bang letsong ngah tam ai kei leh sai pai kha ngel ni. Hi lian. Zoom in paipih ni hi lo in aman koi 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 Zoom ah teng sai pai ni ei. An hong vak hi den ke. Ai kei leh 10,000 ta koi ciang hawm ke. Tutung EC meeting kah teng zong sathau thawl khat tek staff teng tawh. Guai, Kawlgam ah i om laitakin pen sathau tawi khat i cih pen i lei nang haksa mahmah hi ei. A tawi a zong kilei zo lo in cikal 25, thawl neu khat khawng cih khawng a kilei thiamthiam ahi ve. Tua tak ciangin ah Upa SK Gin Pau Jubilee tungah teng 60 pia cih mahmah pen lungdampihna. Guai, khang khat a ding zong a baih vet lo ding hi mawk vo tua pen. Teng 60 cih pen a lam a dang a lamdang hi mawk hi. Halleluiah. Tua lo i theih loh tampi om inteh maw. Ina piakkhiatna nakpi takin Pasian a dia kipiakna khat, nihna piakkhiatna, thumna etteh huai mahmah a pen biakpiakna mahmah pen thupi sa ngiat. Ei bang pen khat veivei gim kisa ina tuni tak Zin tun ni khawng kikhawm dah lel hi a ci, zum a sep lai khawng ni dang a. A man pen kikhawm lo cih bang hi thei lo ding. Gim mahmah ta le kikhop delh ngiat. A khualzinna pana i khat veve inn nangawn tung lo a biakinn tung suak. Guah zu ta le a pawlpi, Bethel pawlpi bangin Kawl ah biakpiakna. Tuni tak kikhawm dah lel ni ci ta leng, guah zu ta le lan sung lama a om lai un zong tuipuan khuang tai to veve, hong tung veve cia, tuni tak guah zu ai ta kikhawm dah ni ci leng, siapa hong tung teitei ai cianga kikhawl thei lo ci mawk. Biakpiakna thupi sa ngiat, kihel ngiat. Tuate Pasian thu peuhmah pen gen citaka, lungdamna thu gen citaka gen ngiat. Gen citaka gen. Cilzat vet lo maw? Pasian thu gen ding pen giming tawling ci vet lo. Tua tampite sung paninah pulak nuam ing. Tua tak cianginah mi hehpih ngiat, mi hehpihna lam, mi itna hehpihna nei zo mahmah ahihnate tuninah a kithuahpite in tampi thei zo ni uh cin. Siate pahtawi ninah amau i Pasian thupha piakna le a kipiaknate ken tuninah bangmah tawh pahtawi thei lo ang kam tawh pahtawina kammal pulak nuam ing. Kei bang hih lai USA ka paina nungkuma le tua lo buang pen siapa i hong sapna lai tawh a hong pai thei hi. Ka pai masak penpen 2015, ZBC om a tulsate nong samin sapna lai pen siapa nong bawlsak in. 2017 siapa mah in kudai nong sam. 2019 kong pai uh ZBC khawmpi kawm tua zong siapa mah in nong sam inah ama sapna tawh hinah a tawpna ama kiangah zong pulak ngei ing. Lasu ah Kawlgamah inn, mawtaw ka neih zawhna siapa hong got, khatna Pasian hong piak hi maw? Nihna siapa hong got hi ci leng kikhial lo hi. USA khualzinna pana kuamah tekin hong piak teng mah uh tawh gawmkhawm a tua teng tawh a kinei zo hi inah siapa in inn le lo mawtaw hong guan ngiat hi cih lungdamna pulak nuam ing. Topan mailamah zong siapate innkuan a lamdang takin Topan hong zatsak semsem ta hen. Amau nupa bek hi loin a suan a khak tung mahmah a lamdang takin Topan thupha hong pia ta hen. Inah tua ciang ci ni ei maw, siate pahtawina tawh kisai inah kammal tawh pulak theih. Tua cianginah pulak nin gen loh. A neng a tawng gen ni ci leng tampi om lai-in tua ciang gen ni. Kha le Lai Siangtho simna pai ni maw? Samuel masa lian 2 a neu 30 le Mate a lian 10 a neu 40 pan 42. Sim theih dingin a kibawl khana guai. I veka sim theih dinginah a lem lian kei le Lai Siangtho mah sim ni maw? Lai Siangtho pua tenginah, a lem tenginah, lem ninah Samuel masa a lian 2 a neu 30na. Bina ah sim ni maw? Bang hang hiam cih leh pan sim ni ei. Kha le, a lem le simkhawm ni ei le. Bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi dinga, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Mate a lian 10. Mate a lian 10 a neu 40 pan 42. Hiah. Lai Siangtho bu mah pan sim ni maw? Kha le i vekinah a mu tenginah a lem tenginah simkhawm ni, khat nih thum. Na thugen uh a hong sangte in kei thu a hong sang hi a, kei a hong sangte in kei a hong sawlpa zong a sang ahi uh hi. Pasian thugen ahihna hangin Pasian thugen mi a sangte in Pasian thugente thaman ngah dinga, mihoih hihna hangin mihoih a sang mite in mihoihte thaman ngah ding uh hi. Keima nungzui mi a neu pen khat nangawn keima nungzui ahihna hangin tuivot hai khat bek a suahte nangawn in pel loin thaman a ngah ding lamtak phawk un, ci-in a vaikhak hi. I simkhiat kammal i tan ciat a ding Topan thupha hong pia ta hen. I thubulphuh dingin Pasian siampite pahtawi ni cih tua pulak nuam hang. Kha le mi khat pahtawi ding i cih tak ciang a hang om loin a kipahtawi lo hi. A hang om hi. Hih siate pahtawi ni pen bang kum pan kipan a bangci pian cih zong a tangthu tuamtuam zong om kha inteh. Sia Do Suan Mung genna, Siapi Do Suan Mung genna ka ngaihkhak sungah 1992 kumin Pastor Jerry Free in ama naseppihte ama ministry sung pan pankhia in ah October kha nipi nihna zangin pastor-te, Pasian nasemte pahtawina bawl hi ci. Tua lo a dang zong om thei, om lo thei. Hih a hun October kha ahih sese pen kei bang thupi ka sak pen Zomite a dinga i Khuado pawi October kha sung hi maw? Bang hang hiam cih leh an lak zawhteh Pasian in an le tui i khaicite hoihtaka hong kaikhawmsak, hong lasak zo ci-a Pasian a biak a Pasian lian tanglai-a ten a theih loh hang lungdam kohna pawi hi mawk ahi ve Khuado pen maw? Tua mah bangin ah hih hun sung mah in ah ei Pasian thu um mite in i siampi i nasem i pastor-te tungah lungdam kohna pahtawina i bawl kha hong suak leuleu hi. Milim biate in ah Tadencuet sangkhak ci-in ah thupi takin bawl in, Tadencuet hun ciang bangci hi uh hiam cih leh neih a neihsa tuamtuam teng khempeuh uh zum tuamtuam ah a munmun ah kaikhawm in, Tadencuet hun ciang phungzi sangah paipih in, phungzite mai-ah phungzite kadawhna nei uh hi. Van tuamtuam sum le pai zong a tul lai, tul nga lai cih khawng a khai zihziah. Tua khit cianga nikten puansilh, nek theih tuamtuam koih zihziah in ah milim biaten kum khata khatvei a phungzite uh kadawhna a nei uh pen kha 10 kha hi mawk hi. Tadencuet hun sung maw? Tua bek hi loin zum thanah tuamtuam, department tuamtuam a nasemten hih hun sungin ah a pute uh tungah thupha ngetna ci-in kadawhna van khat teitei tawh a pute kiangah va hawh ngiat uh in ah, van maw, nikten puansilh maw, nek theih khat maw pia in ah lungdam kohna nei ngiat uh hi. A phungzite mai, ahih kei leh a pute mai-ah sihkhu ngiat in ah a van pia hi ngiat hi uh hi amau pen. Tua hun sungah i neih sangah Kawlgam bangah sia kadawh puai, Assyria puzaw puai ci-in ah kadawh cih bek hi lo, puzaw ci ngiat in, tua danin na nei ngiat uh in, pilna sinna sangten zong sia siamahte tungah lungdam kohna, pahtawina nasia takin ah hih theih bangbangin ah na na bawl ciat uh hi. Tua ahih manin tuate mah tawh kizawi tawnin ei biakna sungah zong Pasian nasemte cing le cing lo hi lo, Pasian nasem ahih manin ah pahtawina kibawl hi cih thu masa pulak nuam ing. Bang hangin ah kipahtawi hiam cih kuai, bangci pahtawi ding tung deuh ah, bang hang pahtawi cih thu thum themcik khat en paksai dih ni maw? Khatna, Pasian tangin nasemte, Pasian le mite kikala nasem palai siampi kamsangte hi. Jesu Khazih tanga nasemte hi uh hi, ci hi. Tuni-in ah siate pahtawina i piak pen i mitmuh in ah Pasian nasem i sia, i siate, i sianute hi. Ahi hang i muh theih loh Pasian a pahtawi hi gige hi hang. Halleluiah. Pasian in pen tanglai-in mi khempeuh tungah kilak het lo a, mi khempeuh hopih lo a, ama teeltuam mite tungah thu genin lamlakin makaih hi. Mi khempeuh hopih lo, mi khempeuh tungah kilang lo hi. Tua mi pen Pasian in a teeltuam mite hi. Tua mah bangin Jesu in nasem thei ding mi tampi om taleh nungzui 12 bek mah na teel hi. Tua khit tak ciangin ah, tua Jesu hun khit ciang ama tanga nasem dingin sawltak nungzuite tawh kibang sawltak maw, Paul uh kibehlapin na teelin na kizang hi. Tua sawltakte pen sawltak Paul un Korin nihna lian 5 neu 20na ah, kote pen Jesu Khrist tanga nasemte ka hi uh hi ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Pasian tang Jesu Khrist tanga nasemte ahih manin Pasian mit tawh mu ta kei leng, amau tanga nasemte pen pahtawina i piak ding a kilawm mahmah le a pahtawihuai mahmah hi cih i phawk ding thupi hi. Tuni-a i pahtawina pen Pasian Jesu a pahtawi hi hang cih i phawk ding. Khatna bang hang pahtawi hiam cih. A nihna ah, a lianpen nasep a semte hi uh hi. A lianpen nasep. Nasep khempeuh a thupi lo, a lian lo om kei, ama mun ciatciat ah thupi le lian ciat hi. Ahi zongin ah Pasian nasep i cih pen bang hanga a lianpen hiam cih leh kumpite kumpipa nasem hi. Topate Topa nasem hi. Tua ahih manin a lianpen pen pa nasemte pen a lianpen nasep a semte hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a lianpen pen nasep a semte pen pahtawina lianpen zong piak ding kilawm hi. A pil pente in sep dingin zong kilawm hi. Nidangin ei lamah tan 10 ong lo peuh, a gina lo khat hileh Pasian nasem ding kici pahpah. Boih ngah khat tan 10 mat hoih tawh ong khat pen siavuan ding, engineer ding kici pah in. A iang tua bang lote pawl pen bel Pasian nasem ding kici. A lianpen pa nasem ding pen pilna sang lua cih om lo, a sang pen pilna mah a neite mah in zong sephuai a, tua mah bangin a niam pente nangawn zong a sem dinga a seh a teelte ahi hi. Tua ahih manin Pasian nasemte pen pahtawi bek hi loin khasum zong a tam penpen a ngah dinga kilawmte hi. Khat veivei pawlkhat in na nasepna ei sun tawh zan tawh manlah mahmah pualam a na sem, tua zah bek kingah, amau nasep tawh tuat kha thei hi, tehkak kha thei hi. Amau nasep tawh tehkak ding hi lo zaw in, kua nasem hiam cih tawh i tehkak ding hi mawk hi. Halleluiah. Kua nasem hiam? A lianpen Pasian nasem ahih manin a sang pen khasum mah i piak ding a kilawmte hi. Tua ahih manin ah pahtawina piak ding kilawm hi. A thumna ah, a haksa pen nasep a semte hi uh hi. Tun pawlpi khat ah pastor khat i cih pen minam kim ahi ve. Khua le tui tampi kigawm. Lungsim puakzia tuam ciat neite. A lungduai am banga a lungtom om. A pil am banga a hai om. A siam am banga a siam khol lo om. A limlak le a vang mu pah a a tel thei om. A tektek Kawlte pau le a kongpi ah mah mintat deh tu maw. A lim mah kilah ngiat kei le a tel thei lo om. A lungdam thei om in a phunphun om. Tua teng tawh kikhawl makai nasem hi mawk ahih manin a haksa pen nasep. Midangten pastor nasep ut lo. Bang hanga ut lo? Tua mikim tawh kikholh ding laizang ut keng. Mikim tawh kisai ding ut keng ci mawk ahi ve. Pasian teelte bek mah, Pasian sapte bek mah in a sem zo hi ei guai. Midangte, mi khempeuh in, pilna nei khempeuh in Pasian na sem zo lo. A thugen zong a siate sang zong siam zaw mah inteh. Lasak zong siam zaw inteh, makaih zong siam zaw kha inteh. A iang a mipi tua bang namkim, mi namkim tawh tonkhawm a kalsuan khop ding nasep pen mikim kizo ngiat lo hi. Nungak khat bang pen mun khatah pastorte zi ding kidong in, kei a kigawmkhawm antang ne nuam keng ci mawk hi. Tu laitaka siate dinmun phadawm in nidanga i anpham teng tawh a nungta hi mawk hi ve siate pen maw. Antang namkim gawmkhawm a, a ne tua tawh kivak hi mawk in, antang namkim kaihkhop ken nek ngap keng ci mawk hi ve. Tua ahih manin Pasian teel le Pasian sapte bek mah in sem zo a, a haksa pen nasep a semte sang bangbang hileh pilna nei nei ta kei leh kum 4 a tawm pen dei-ah kah ngiat hi photphot. A tawm pen maw, niam pen. Tua khit cianga sem thei pan hi photphot ahi cia. Tua teng kum 4 pen dei-a sang kah zong pen siate tawh mi namkim tawh kikholh hi leuleu in, pawlkhat in a lai bel kihta keng a iang, a sikan hi ka kihta ta cih dan maw. Pawlkhat in a lai kihta keng, a sikan zong kihta keng in devotion mahmah cimtak lua ing a ci om ahi ve, zo lo maw. Hih teng bangbang hileh kum 4 a kah limlim khat a zo khin khat ahi cianga, pil in pil ta kei leh, siam in siam ta kei leh, tunin sia a kizang ahih manin a pahtawi huai ahi hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kha leh bangci pahtawi ding? Tampian ahi a tom theithei in ah en ni maw. Bangci pahtawi ding cih maw, a banah en kik ni leh. Khatna, zahtakna tawh pahtawi ding hi. A Lai Siangthote a vekin sim nawn kei ni in ah, Thessalonika laikhak masa lian 5 neu 12 pan 13 ah, note hong makai, lam hong lak dinga Pasian teel na makaite uh a kilawm a kituakin zahtak bawl un ci ngiat e. Zahtak cih cianga thupi sim cihna hi mawk hi. Khat veivei a mi zui a pawlkhat in ah en in thupi sim vet lo. Siate khawng pen hi thei leh guai, kei bang ciamnuih hatah khawng pen bel zong kigen leh i nuihza mahmah. Ahi hang siate gamtat, siate kampau mipi mai-ah ciamnuih a kizah pen kei bang deih vet lo. Hoih ka sa khet lo khat hi. Tua pen i thusim lohna tawh kibang hi e. Pawlkhat in a siate mah ci leng pen mi nuihza zaw, kikhawng pen cin siate kicing nuam pawlkhat in maw. Tua ahih manin i siate pen ciamnuih bawl ding zong hi lo a, i zahtak ding a hong kigen ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin meeting sungah i kampauna zong siate i zahtak ding, biakpiakna ah, tutna khawlna ah zahtakna i piak theih ding leh i thupi bawl ngiat ciangin ah siate a bawl bek hi loin amau nasep, a nasep uh ahi i Pasian a pahtawite i hi, a zahtak i hi hi. Halleluiah. Kawlte bangin a phungzite peuhmah uh pen zahtak ngiat in, bus tuang leng en leucin tutna a pang le pang gual ah Kawlgam bangah maw, phungzite tutna hong ci a ki-at ngiat hi ngiat hi. Tua khawng bangah khat veivei ei thei lo lai zong en lo tup, a mai ngah hang ci dep in mi bang tu khol loin, ei bang pen a mai ngah hampha kisa, mi na tu kei si cih leh pen a nunga lai en mu lo hi ciangah maw, min pen tua a koihsakna hi mawk. I tut a, a kitut zenzen a le zong phungzite hong pai nak a le a ki-awn lian ahi ve. Bang hang? Amau hi milim biate mahmah in zong milim a dih a kipia phungzite uh tua zah zahtak zo mawk uh hi. Tua tak ciangah zingsang simin an huan lah ding, ne lah ding hi peuhmah lo. An donga pai in, amau an nek masak penpen a nek ding uh a, a huan uh a nek ma uh a, A pal hi mawk ahi ve, ei lam, ei a ding hi leh a kammal maw. An pal a nek ma un, an huan uh pen pawlkhat a tho hak theite bangin, zing cianga ka phungzipa ka piak ding hi zen ahi ve. Tua cianga an a minsan koih hamtang hi mawk. An le meh, tua pen pe ngiatngiat, tua pen bang hiam? A zahtakna uh hi mawk hi. Tua ahih manin ah i siate pen ciamnuih bawl lo ding, a paukhelhna, a kilawm lohnate zong, a hoih lohnate zong ciamnuihna in zang lo a, thupi bawl a i zahtak ding tunin thupi hi cih pulak nuam hang. A nihna, huhna panpihna tawh pahtawi ding. I vekin simkhawm dih ni ei guai. Huhna panpihna tawh pahtawi ding. Galatia lian 6 a neu 6na ah, thu a sin mi khat in ah a hilhpa tawh a neihsate zangkhawm ta hen, ci ngiat e. I siate i huh i panpih ding, amau zong kisapna, mihing ci le sa mah ahih manin ah, leitung mi mah ahih manin kisapna, cinlahna tuamtuam tampi om ding hi. Siate pen vantung mi hi pah lo ahih manin ah khempeuh in a cing dinga lamen. Ei huh ei panpih dinga kingaihsun kha lo thei hi. Mi mah ahih manin a thanemna om ding, a lungkiat hun uh zong tampi om ding, a dam loh hun uh zong tampi om ding. Ei i dam lohte i siate lamen kei, haksatna i tuahte i siate mah lamen. Ahi hang i siate haksatna tuahte, a lungkham hunte, a dam lohte en i en kha hiam cih pen lungngaihhuai peuhmah hi maw? Kawlten mita sura a tuah pian si le ci maw? Itna i cih pen a pai lam le a ciah lam om, a kigawm cianga itna kim hi mawk ahi ve. Tua ahih manin i siate in ei hong et mah banga, en zong i siate i et ngiat ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua bek hi lo in ah, Mosi i theihsa maw? A khut a lap tak ciangin ah Joshua le a pawlte galdona zo, Amalek mite kizo. A khut sangsak zo lo a, khut kham a, a niam ciangin ah Joshua le a pawlte in gual lel ngiat, gal lel ngiat uh hi. Tua ahih manin ah Aaron le Hur in a gei tuak ah suangtum, Mosi tut nading suangtum khat koih in, a khut a ziat a vei ah domsak a, nitum ma dong peuhmah Mosi khut kilamsang den ahih manin Joshua le a pawlte galdona ah gualzo ngiat uh hi. Ute naute, tunin pawlpi cidam nading, i kipawlnate cidam nading, i siate a ziat a vei ah i domsak ding thupi hi. Ei bel khat veivei siate ziat le vei ah dom cih thadah a kilamto kim lai lah kaihsuksak nuam pian zaw lai maw, pawlkhat khat om thei ahi ve. Tua ahih manin pawlpi upa cih pen Kawlte pau in ah amau tenthauk ci ngiat ahi ve. Tenthauk luci. A thauk ding maw? A dom ding hi ngiat hi vaw, pawlpi a dom ding. I siate ziat le vei ah a khut a domsak ding ci ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin i siate ziat le vei ah i dom tak ciang pawlpi cidam hi mawk hi. Halleluiah. I pawlpi cidam nading, thahat nading, i kipawlnate cidam a thahat nading pen siate ziat le vei ah domsak ding pen tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Elijah an a vak meigongnu, Zarephath khua meigongnu, kialpi sung tawntung kum 3 le lang mihau pawlkhat nangawn puksi hi ci hi. Hi taleh Pasian in, Pasian kamsangte khat a vakten kialpi hun sungin ah a kang ngei lo thupha luangin, siampi thupha, kamsang thupha ngahin, nek le dawn ding kitasam loin Topan vak hi. A tapa si a, Elijah tung mah panin ah a si a tapa Topan thosak kik hi. Sunem numeinu in ah kamsang Elisha vakin, hih mipa peuhmah pen Pasian mipa hi. A tua a inn gei uh nawk den ahih cianga, inn ah sam ni in zin tungsak ni. a inn ah zin tungsakin khan khat pia in, meivak pia hi ci, sabuai pia hi ci. A tomin ah, ta nei nawn lo ding pen Topan tapa pia in, tua a piak tapa pen hong si in, kamsang Elisha mah sam kikin hingsak kik hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mipa zindona ah a piang thei nawn lo ding a kikhak naubu Topan honsak hi. Thupha kong honna zindona Topan suaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek hi loin tuni-in ah gilkial dangtak cina luna si hi ta kei leh, kha lama a si i tate pen Pasian mite vak photphot, huh in panpih photphot leng, kha lama a si i tate zong hong hing kik ding hi. Halleluiah. Paul in Timote masa a lian 5 a neu 17 le 18na sungah bang mu hiam cih leh, makaih le thuhilh limtakin sem a, a hahkat makai ci. Ei Lai Siangtho sung hih sungah pen pawlpi upa ci. Lai Siangtho, Kawl Lai Siangtho sungah bel tenoh saya ci ngiat. Tua Zokam version maw, tua sungah pen makai ci ngiat maw. In Mang Lai Siangtho sungah elder ci maw. Ina, tuate pen a zah nih pahtawina piak ding kilawm hi ci ngiat hi ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin i siate, hong makaih i siate, Pasian nasemte pen bangbang le huh ding, panpih ding bek hi loin, a zah nih pahtawina, a zah nih thaman i piak ding a kilawm hi. Paulu in ah Korin laikhak masa a lian 9 a neu 13, 14na ah, biakinn a nasemte in ah biakinn mah pan an ngah a, biakna tau ah nasemte in biakna tau tung mah pan sa ngah ding kilawm hi. Lungdamna gospel, lungdamna thu a gen mi nasep a semte in lungdamna thu mah tawh a kivak ding uh Pasian thupiak hi ci ngiat. Tua ahih manin pawlpi pawlkhat in ah i siate khasum tam lua, tua zahzah i khasum teng, i sum ngah teng siate khasum. Ko Lasu ngah nidang a AG te bangin pen siate innsap, meihol, antang, sathau leisak. Kei bang, ko bang AG lam pan hong pai pawlkhat om ahih cianga, ko bang pen Pasian hehpihna tawh an khasum banah antang, sathau, besan cih khawng mete hong kileisak zel. Upa khat in ah, guai, siate hih banga leisak mawk leng a phak vak hi mawk lo ding maw, i pawlpi sum khempeuh amau tungah kizang hi mawk lo ding maw. Phak vak a gen mawk maw. Tua ahih manin a Lai Siangtho in ah thaman a zah nih a ngah ding kilawm ci ngiat hi ei. Halleluiah. Halleluiah. A zah nih thaman ngah ding kilawm hi. Tua ahih manin hazat huai het lo a, a zah nih thaman ngah ding kilawm hi, a kilawmte hi cih tuni-in ah i phawk ding pulak nuam hang. Buh a cil bawngtal a muk na tuamsak kei in. Na a semte in pen ne ding hi ci ngiat hi. Nek khuan pia hi. Tuate i Pasian nasemte in hih i biakinn ah i sawma khat i sumpi mah tawh a kivak ding, a nungta ding ngiat a Pasian thupiak hi ngiat hi ei guai. Tua ahih ciangah pawlpi pawl Lai Siangtho lui sungah Gamlak Vakna lian 18 neu 21na ah sawma khat khempeuh siampite gam dingin ka pia hi ci. Tua pen pawlkhat in man lua ahih cianga sawma khat khempeuh siate piak ding, amau zek ding. Tun pawlpi pawlkhat bangin ah budget pen ei zek ding hi kei vaw, siate in hong zek ding hi zaw budget pen, ci-a a gen om. A hiang tua pen zaza man pah hi a ci hi tuan keng maw. Tua bang ahih manin i budget pen a tamzaw pen i siate adingah i zek pen Lai Siangtho tawh a kituakna hi zaw hi. Halleluiah. Tua ciangin ah i khasum banah pen Lai Siangtho in tua ci ahih manin ei ciangtan tawh en khasum i piak hi a, ahi zongin ah kisapna a neih nak leh nopna, dahna, natna, satna a neih zenzen a leh pawlpi budget i zeksak ngam ngiat ding, i piak ngam ngiat ding. Midangte peuhmah tawh tehkak lo ding. I pawlpi mite tua zah kipia hi teh, zato lum khat om leh pawlpi mite tua zah, tua i ciang siate zong tua zah val hi leh mi tawh kibang lo cih bang hi loin, a tuam vilvel mah siate ading pen ciangtan lo ah i zek ngam ding pen Lai Siangtho hong hilhna hi. Halleluiah. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah huhna panpihna i cih pen mihing mah i ciangah huh ding panpih ding nakpi takin kisam hi cih a thakin kiphawksak nuam hang. Kha leh tomin theithei in gen ni a nuai-ah. Nambat thumna, thumanna tawh pahtawi ding. Hih Lai Siangtho hong sim nuam ci ciat se ing maw, thumanna tawh. Hebru a lian 13, a neu 17na. Hebru a lian 13, a neu 17na. Na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin na gamta un. Pasian kiangah amaute in a nasepnate uh a pulak ding uh ahih manin, tawlnga loin note hong lunghimawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin a nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin dahpipi in na sem ding uh hi. Dahpipi in a nasepna uh note adingin zong phattuamna a om tuan hi lo hi. Topan a kammal thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin i makai siate thu mang ding, za ah za hoih khin lo phial mah ding hi mah hi. Amau sun tawh zan tawh lungngai, thu ngen, gel, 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 gel a hong pulak khiat uh. En khat veivei ka zakna, sia pawlkhat kammal ka zakna. Siaten kum tampi gelgel in meeting agenda hong puak in, thu zong a ngen ngei lo upa khat in ah kan kuat ziau in ah man ziau cih bang, phiatsak ziau cih bang om thei maw? Tua ahih manin ah i siaten pen pawlpi siat nading peuhmah hong gelsak lo ding a, pawlpi mailam hoih nading a vision a neihte uh pen a thu mangin, i up pah zawh nai kei leh zong ama upna pen zui photphot leng maw, zuihpih ngam photphot leng, Pasian in a tawpna teng gualzawhpih ding hi. Siapa Sia Khai in a gen, nung tua zanhala birthday a bawl upa SK Gin Pau, agenda ka thun peuhpeuh pen hong kan kuat ngei loin hong dinpih den hi ci maw. Tua ahih manin pawlpi dang tawh kibang vet loin Bethel pawlpi, hih lai pawlpi, ka upaten pen agenda ka thun peuhpeuh pen hong kan kuat lo hong dinpih ahih manin pawlpi khangto hi ci maw. Halleluiah. Tua ahih manin a thu mang leng pen amau a sep veve uh pen lungdam taka sem dingin vision tampi nei ding. A thu mang kei leng pen lunggim dingin dahpipi a ka nasep khawl ning la ci tuan lo dingin lungnuam lo pipi a sem ding uh ahih manin, lungnuam lo pipi a a nasepna uh pen note adingin phattuamna om tuan lo hi ci mawk ei. Tua ahih manin i siate pen a hih theih lai siah a thu i man ding pen nakpi takin ah Lai Siangtho hong hilh hi. Gensia lo ding, langpang lo ding hi hang. Lai Siangtho sungah Mosi a gensia Miriam phak hi. Korah le a pawlte, Mosi le Aaron bekin Pasian aw za hiam? Amau biakpiakna bek Pasian in sang ding hiam? Biakpiakna pia ding kithawi uh a, leikam ka in amau khempeuh le a neihsate uh valhtum mawk hi. Pasian mipa Elisha, Bethel ah naupangten lamdungah a pai leh lukolhpa talkolhpa ci-a na ko uh in, Elisha zong Pasian nasem in lungduai zo lo ai diam, na samsia kha e. A samsiat le Pasian gamlak pana vompi nih paikhiasak in naupang 42 balzan hi ci mawk. Tua ahih manin i gennopna ah a itten a thu a manga amah a it zoten kamsang thupha ngah takpi a, a it lo a a langpang dente pen guai hampha tuan khol lo uh hi. Tua ahih manin a hoih kei a leh Pasian le amau kithei ding. Pasian le amau kithei ding. Saul in Pasian thu mang lo ahih manin mipite in Saul pen bangbang hileh a panmun panin ah tawpsak ni ci het loin Pasian in hemkhia in ama lungtang a tuak David koih lel hi. Tua ahih manin Pasian thuhilh ding koih leng, en bel Pasian nasep ding pen en sem nuam kha pahpah maw? Tua ahih manin Pasian nasep dingin koih leng, Pasian in lem a sak kei a leh aman na hemkhia ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah i siate langpang lo, gensia loin, mihing i ciang a cin lohna zong tampi om ding hi. A hiang, mi na gensiat leh zong a gensia lo a i panzawh ding pen thupi mahmah hi ei guai. Lasu ah pawh ei mite khat in ah ka chinzi nei in, tuate innkuan pen thupi mahmah ka sak pen, a tate in nitak khatvei kei va hawh in ah, amau CBC a kikhawm in ah, siate hong pai in ah, a thugen pen ken zong ka theih ka zak ngei hi in ah, siam khol lo ahi ve. Tuni siapa bel cih khat hong gen leh a nungin siate gensia lo ding a cih leh dai pah lian hi liau lel. Aw, a siatna gen dih keng, a thugen thangah huai pha kei vaw cih ciang bek a gen dih hing cin. A nu in ah siate gen lo ding hi ziau hi pah lel. Tua ahih manin i siate pen i innkuan sungah i tate tung khawngah i gengen leh, a hoih lo lam i gen leh i tate in ama thugen peuhmah na ngai nawn lo ding ahih cianga kua sum hiam cih leh i tate sum hi mawk ahi ve. A kikhop nangawn a thau hong dah ding, a thugen za nuam lo ding. Tua ahih manin eimah sum hi mawk hi hang. Tua ahih manin hoih in hoih ta kei leh gensia lo, langpang loin pawlpi ngiat thu manga i nuntak ding. Pasian hehpihna tawh kum 26 val Pasian na ka sepna sungah hong panpih tinten, hong hoih kei ta leh ei lamah hong panpih ngiat te mah pen en bangmah i piak zawh lo hang Pasian in thupha na pia zaw a, hong langpang den Pasian nasemte langah a om dente pen a hamphatna i gen ding tawm mahmah hi. Hampha tuan khol lo hi. Khale i hun pai hanhan in ah, lina, phatna tawh pahtawi ding. Samuel masa dena i simna sungah, kei hong pahtawite ka pahtawi ding hi, kei hong samsiate ka samsia ding hi, ci hi. Tua ahih manin i siate a i phat ciangin ah a pahtawi i hi a, naupang bekin phat ngai lo a, upa tingteng zong kiphat leng i tha nuam hi ven maw guai. I zite zong an huan uh siam si cian an huan lim si e ci leng pen ve, amau zong a lim zaw kan ang hanciam hi ta hi ve. Lawm mahmah hi pah lian ahi ve. Siate zong a vaihawm khat, a thugen khat, a nasep khat pen, sia hi nong gel khak hoih taktak ei, thupi mahmah ei. Phatna pahtawina kam va pulak leng pen bang hih lai ding ka hiam hi zen ei ve. A hoih i gel, a hoih ge kigel nuam sansan hi mawk ei. Halleluiah. Tua ahih manin phatna sungah thahatna om hi. Gensiatna sungah thanemna om hi. Kiphat leng, kipahtawi leng, i kilawp semsem hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah nasepna khat peuhpeuh, thugennate zong, kei bang ka hanciam mi khat peuhpeuh na thugen hoih tak ei cih ding pen hanciam sawm. Pawlkhat in bel, sia na thugen tha ngah tak cei ci hi, ci sak se ven maw. Aman tha ngah khol loin a siapan tha ngah lua gen ahih cianga, sia na thugen tha ngah tak cei ci hi, ci hi. Tuni-in ah siate a thangah nading, a nasepna, a hihna khat pen phatna, pahtawina i piak ciang, kammal kal khat mal nih i pulak ciang, hih zong hi, i siapa Sia Khai bang siam ka sak ngiat. Mi khat pen a pahtawi nading, a phat nading khat pen zong khia zo mahmah hi veu guai. mi phatna pahtawina i piak ngiat ding zong, kammal i neih ngiat ding pen, i zonkhiat ding pen thupi. Mi khat i gensiatsiat, i gensiat nading tampi om hang, a hoihna lam gen zon sawm leng zong, i zon ding tampi mah, i genkhop ding mah om veve hi e hoihna. Mi khat in thanemna, thahatna kinei kim hi maw? Phatna pahtawina nei ding ci. Tuate a tawpna i gen nopna ah, tua i gen teng khempeuh pen kihtatna tawh a sem hi loin, itna tawh pahtawina hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Paul in ah Thessalonika laikhak masa lian 5 neu 13na sungah, no hong makai dinga Pasian in a seh na makaite uh pen it un ci ngiat hi. Itna tawh zahtak un ci ngiat. It ding. Mi pawlkhatte pen a zahtak leh kihta ahih ciangah ling kelkel. Uliante hong pai ciangah zahtak in, siang gen leng ki-it loin, i kihtat man ahi ve. Ama thuneihna kihta ahih ciangah, ahih kei leh deih khat nei ahih ciangah a kizahtak bawl ahi ve. Tun pen i siate pahtawina i neih ding pen i kihtak man zong hi lo, a kisap man zong hi lo, ei thuneih nop man zong hi lo. Pawlkhatten siate na a piak ciangah thuneih nop mana, na piapia leng ka thu hong mang ding, ka cih bangbang a kalsuan ding. Piakkhiat dan zong nam tampi om hi ei guai. Itna tawh i piak ngiat ding pen Topan deih hi. Halleluiah. Itna lak ngiat ding maw guai. Johan laikhak masa lian 3 a neu 18na sungah bang ci hiam cih leh, note kampi bek tawh ki-it kei unla, na ki-itna uh gamtatna tawh kilangsak un. Halleluiah. Hong it in hong ngai ing cih bek hi loin, i gamtatna tawh i siate itna lak ni. Bangci lah ding? I birthday khawng ciangin i lawm i gualte tawh gualnopna a pualam khawng bekah hun beisak kei ni. Birthday ciang siate itna, Pasian itna. Sia, tuni ka birthday hi ei, thu nong ngetsak man diam? Siate thupha piakna le, ka birthday hi ei, sia, hih na zang o. Bang hiam khat i piakna pen itna i lahna hi ve. Tuni nupa ka kiten ni uh hi ei. Khat veivei pen i lungkham lam pen en siate ko baihsa mahmah napi hangin, tua phatna i neihte siate ko tua tuah pha ung in ah, tua bang thupha na sang ung in, cih khat pen i siate itna i lah ding thupi hi ei. I lungkham lam pen koh baih mahmah in, i thupha san lam koh ding pen haksa pian veve maw? Tua ahih manin ah itna laksiam ni. Kha le tunin tua ahih manin ah, tuni a i pahtawi pen leitung mitmuh a ei Pasian tanga nasem i siate hi. Amau a pahtawi bek hi loin, amau zong pahtawi, a na a sep Pasian a pahtawi ngiat hi hang. I sep khempeuh, i piak khempeuh Pasian tunga pia hi hang. A kisap man vua pia ding hi lo. Pawlkhatten cimawh huh dana koih ahi ve siate pen maw. Cimawh mahmah uhte huh dih ni ei ci. Kisamin kisam ta kei leh i thupha ngah nadingin Pasian a it miten Pasian tungah itna a lahna pen siate tungah, a kimu thei i siate tungah itna i lah ding hi. Kisam thei, kisam lo thei, ei sang zong senpi zaw thei, nei zaw thei. Hi ta leh Pasian it ih manin amau tungah itna i lah ding thupi hi. Cimawh huhnan zang lo a, Pasian itnan, itna tawh, itna laka it zawh ding thupi hi. Pawlkhat in Pasian it mahmah tawh kibang napi in a nasemte it zo het lo mi tampi om hi. Pasian a it taktakten Pasian nasemte it hi. Cingin cing ta kei leh, ei sang nau zaw phial ta leh, Pasian a itten a nasem khat pen it hi. Itna lak hi, thupi bawl hi, zahtak hi. Topan a zang siam ding leh a tawpna i gen nop in ah, kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong samsiate ka samsia ding hi. Eima tungah Topa pahtawi ding leh Topa samsiat ding eima tung mah om hi. Topa Jesu in keima mi khat a sang, ka thugen khat a sangte in kei hong sang hi. Amau mihoih khat hihna hangin a sangte in tua mihoihte thaman mah ngah veve, ngah hi. Ka thugen khat ahihna hangin ka thugen mi a sangte in thugen mite thaman ngah ding hi. Kammal khat in ah siampi ngaite in siampi thupha mah ngah a, kamsang ngaite in kamsang thupha ngah uh hi. Keima min tawh keima nungzui a neu pen khat nangawn tui vot hai khat a suah mite thaman mawkna het lo ding hi ci-in phawk un, ci-in ah Topa Jesu i hong vaikhak kammal ahi hi. Jesu in hih a neu pen khat tungah na bawl khempeuh uh keima tungah hong bawl na hi vua. Hih ka sanggam a neu pen khat tungah na bawl loh khempeuh uh keima tungah hong bawl lo na hi uh hi. Tua ahih manin i siate tungah i sep, i piak, i zat, i kipiakna khempeuh pen Pasian tungah, Jesu tungah a bawl i hi hi. Ka nuntakna sungah hampha ka kisak penpen in a nungta Pasian a lian pen, Pasian nasem ka hih mah hampha kisa penpen ing. Tua ahih manin ah siampi thupha, kamsang thupha mimal khat kim in i ngah kim theih nading Topa'n thupha hong pia ta hen. Hun om laite a ban siate ahi zongin ah hun ukte ahi zong ap ni.